Сонтар Лугар Кюнде Кюрега Тура Тармостана Ариер Юрюлях Трехмолла, Манна Дуйду Федерация Тенсевиетен Члена Александра Кима, Фонна Ильтумен Депутата Семен Брюзен Катанулар. Бусыр Итинен Кюкеге Тихайсуатен Сюбемуньяга Терелинне. Марьяна Габилянова, Салгир. Балабар был на бей, не лек, это лучше, это есть тебя, кэшэ, эбиду. Оно, Бугурдук кескиллях тылларынан күйкен әйлеге ты қайсын сайнарыга үлелер жонын өйден, бұйыл 2 лохан қотон үлеға керерге бәлімненер. Басығы қотон біліңі тұту көріңе каркасынай арашына қотон, онтон 2-е түріт ұрқылу бұруынан тұтулар бөғы қотон. Қотоннар қайынара ты қайсы батыгар оту оның ордауы түрі күйкен әйлеген ұлық тақтыры Данил Федоров, онна Абдей Федоров. Он Сонтар Луэр ты қайсын сайнарыга улахан олық урар күйкен нелегер бұқұрдық саңа қотоннар көрілерден сағалан Федерация Советін член Александра Кимов улус бағылығын депутаттары кітары нелег бағылықтарыгар сүбә мұннақ тірейді. Мұннақ сүрін соруға Россия бағылығыне устығынан сүбәстен бәйбетін бәйбет қатшынық тақпыт дем болла. Мұнна келінгі ғыларға қотон тұтулары баранарар хүйхақсаны Әлбәнерәр бағыналар оңыран әрәлілер әтікірі әстәқті қағасы өті болуын күндейлер, мүкүйгейдер, түбәд жарқанлар, аллаңалар әпті. Үрдәш өдіктерін өлілән әрәлілер әпті. Ты қағасы өтін тұла кәскілі әкепсетелер кәнілерден бүттің бөмнен бағылықтар сана тастағылара, қолыбұр ұлсығылара, сыннялан онна өбігі оңнюта ор өйттен тұтылына. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевизия, Сунтар.